Гьанчи нилъее цо мисалалъе букӀине лъантияз ккола. Цо Аллагьасул рахӀматги, Аллагьас тавбуялъул нуцӀа къалареб букӀи лъайзе, Аллагьас тавбуялъул нуцӀа къаларев. Цо чияс абула: «О, гьедин кӀудияв Аллагь дуда тӀаса лъугьинарин», – абун, гьал азинси гьунар, рухӀлъанилан. Аллагь тӀаса лъугьинаро дудаса гьеб мун дуца гьабунани, ин абураб жо абизе гьуларо. Духъ кодовищ бугеб жо тӀаса лъугьин абула Аллагьас ванищесда. ЦевегӀан заманалъ, ункъоялъе аварагас бицараб гӀаманча. ЦевегӀан заманалъ 48 чӀун цояс. Гьев вачӀун цинги, ва жидерго букӀараб, Аллагьас рахъалъ букӀараб рукъ бугеб аб жанив чиясда, ай, нилъер гьанчи машгид хӀисабалда бакӀаниха, гьеб гъожан хӀалтӀухъанасда абун, жи садакъа чӀучи чӀванин, жи тавбу гьечӀин абун. ГьечӀин, гьечӀин абун, цинги, гьеб дур цӀакъ гӀемерал чагӀи чӀванин дуца, дуй тавбу гьечӀин абун. Ос гъов чӀун цинги. 400 гӀун. Гьанчи цоги гьадаб унцинго. Ва унцинги дихъа 100 чӀвани цадахъ ккаркъа бицун муха. Ос ан бугин. Тав бугин дуе. Амма дуца хабар тез кколеха. Гьанчи ккол долатӀани кколев. Гьа? Унца гъудилъун бихьил батӀа шагьар. Дой ун нутӀа хунцинга. Гьанчи кӀиго батӀа рукӀун малаикзаби, цо рукӀуна рахӀматалъул малаикзаби, цо рукӀуна гӀазабалъул малаикзаби. КӀиго тӀаде ричӀун цинги. Жидер ругел гьаб абуна рахӀматалъул малаикзаби, жидер ругел гӀазабалъул малаикзаби. Гьанчи цоцахъ хивод гьабун, киндиг хабар хӀукму лъугьунечӀо. Гьеб мехалъ борхун Аллагьасде. Аллагьас вахъаса бачӀун цинги лъай гьабухъазе борцин, гьав къватӀир лъугьараб шагьарасги гъохварабаса дов щвезего кӀусаргинав. Цо рокьоялъ дов гӀагар ватун цинги, дов рахъалъ гӀагар ватун. Бащад нух, ам цо рокьо дов гӀагар ватун цинги. Гьеб ам рахӀматаллагьи хапу ватун цинги, гьав жидер ругинав. ГьагъадагӀанги тавбуялъул нуцӀа къараб гьечӀин аб жоялъе мисал бугеб. Нилъеца гӀемерал мунагьалги гьарунин, гьанчи гьеб тавбу дихъ лъугьинарин, ам цо хьул къотӀар букӀин гьолар чиясул. Хьул къотӀар букӀин гьолар чиясул. Гьагъадин мисал бугеб.